UN or kanun or mazé, UN or mazé hár kisimma dec asé, dimokrasi dec asé, monarki dec asé, endilla dec asé, kingdom dec asé, komiunis dec asé, beggín goli fare. Zeéndilla mone hoó endilla bano, hoódde duniyar kanune, tuáñrttu dec mone hoódde endilla bano, kingdom banaiba de, zeéndilla Saudi Arab baccar dec bano goi. Tuáñrttu dimokrasi banaito mone hoódde 20, 30 parti boni fare, dimokrasi 100, 1000 parti boni fare, bano goi, osubida nai. Ó komiunis banaito mone hoódde Cinar dóilla uggúa parti banai faribó de, ar uggúa parti uçí de no faribá. Bana sirif ek parti, hé parti ba mane mone hoódde 1 lak manúic tái faribó de, ar uggúa parti ai no faribó. Parti íbar bútottu bút óibo de, parti íbarttu president óibo de, zonome zonom, ar zon ai no faribó. Tuáñr decor mazé, héen tuñí soódde no faribó, osubida nai, UN or kanun. Montor kanun giyé oktisar gorí no faribá, onniyai gorí no faribá, mozlum mari no faribá, manúic uggúare sai zat forok gorí mari no faribá, ite Rohingya hoi mari no faribá, ite folana koum hoi mari no faribá, ite folana dórmo mane de hoi mari no faribá. Zeén Islamor mazé asé, zeén Islamor mazé asé, tuáñr góror dhakor gór ekká daki musolman no hoó, mone hoilé kafir ók, ite wacá no táke fanun hoódde, tuñí taré ki goró, tuñí tuáñrttu tákile tuñí taré hábo do, montor wacá no raikkó. Dhakor góror dhakore dawat ó foóñsaiba, ar fúañti fúañti híba wacá yó no táke fan. Izzot gorón, ehteram gorón, iín hone cíkaiye? Islam, Islamor mazé añárar nobiye. Aijja fura duniyai iín duniyar kanunor mazé golai feler. Zat sai, manúic sai no maribá, husuri goille ziyól diba, saza diba, ar híyan sóiyi no né, hé, kedir uore honó ekkán gollot inzam di no gola fan. Iín beggín. Tóile iín óilde duniyar lo. Tóile onora ki gorór? Ki gorór? Onoráre honíkka dec loi no dibó, honíkka dec loi no dibó, dec loi no dibó. Dec hoóde yián honíkkare honíkka no de duniyar mazé. Duniyar lo ida agottú territory táa foribó. Agottú ekkán zaga tuáñrttu mone hoilé ekkán farar héttor ók goi, mone hoilé ekkán townor héttor ók goi, zeto házar square kilometer óibo ók goi, zeddúr square kilometer faiba fo, zaga híyan ar zonottú hári loi no fara foribó. Zaga híyan tuáñrttu kontrol gorí fara foribó. Híyan foóla cúrur corot. Ek lombor corot dec banaibar. Ar zodi ki UN e hoódde ódde ki no, tui zulum kur. Tuáñr hukumot ibá zulum kur, zulum goróya, tuáñre UN or mazé añára sit di no faijjum kiyólla, tui mone hoilé monarki ók goi, kingdom ók goi, dimokrasi ók goi, komiunis ók goi, híyan saádde no. Tuñí ze hukumot boinno, hukumot íba sóiyi no, niyai no buzó, insáf no buzó. Insáf no buzíle, niyai no buzíle tuñí decór faibar layak no, tuñí decór layak no, hoódde. Tóile zomin yíanor asé de bacindare hoódde ki tuñí tuáñr hukumot íba bodoli félo. Bút gorí bodoli faille bodolo, larái gorí bodolile bodolo, hukumot bodoli félo. Sóiyi hukumot aile, tuñí UN or mazé aile, añára tuáñrare UN or mazé, UN or kanun mutabek, eçé asé de beggín maniba yó, sain ó goríba, bút goríbo, General Assembly r mazé bare tuáñre eçé membership dibo. Toi zodi ki no, insáf gorí no farór, tóile membership no for. Montor hukumot hono hono mikká zargói né, no zargói? Hukumot tái zargói. Tóile foóla cúrur corot óiye de hukumot tákite zaga táa foribó, territory táa foribó. Territory híyan de asé tuáñr ana, tuñí eçé ódde hukumot solaiba de, tuñí zulum gorógoi, zulum no gorógoi, montor hukumot tó soler. Hukumot híbare mani luwa de no luwa híyan baror hotá, UN or hotá, duniyar hotá, ICC r hotá, montor ICJ r hotá, ukkar hotá hín baror. Montor zomin híyanor bútore héndilla héndilla dec bicí asé, diya bicí asé. 194gán dec UN or mazé asé, din bade yó UN or baáre yó dec ókkol asé, zin UN or bútore goli no fare. Montor tará territory de tará kontrol goijjé rakí diye. Yá yó foóla cúrur zennán niki ekkán demand asé, corot asé. Yían óiye de age foóla córotor mazé tuáñrttu ekkán zaga kobza goijjá táa foribó. Ze zagagánor mazé honíkkaye zaga híyan tuáñrttu hári loi no fara foribó. Zeén niki Gazare hári loi feli no farer. 40,000 military ar moto tiya goráiye. Aijjó foijjonto laráilla zongalla tará redi asé. Aijjó foijjonto tará hoódde añára zaga yíanor mazé añára aijjó así. Israile tui neli zagói. Tóile Israile híyan zaga yían loi feli no farer. Edún bom mari bade yó loi feli no farer. Ar zeén tará loi feli no farer, héen de asé hítarare Amerikaye, Israile hoódde ki, añára tuáñrare dec diyum, zaga diyum, citizenship diyum, tuáñrare nelai felaiyum. Utará hoódde añára no neliyum. Neloiya no. Ijip ottu fusár lor, loi zagói, Ijip hoódde no loiyum, loi felaile motor tará dec zaibói. Irakore hoódde loi zagói, Irake hoódde no loiyum. Ítarattú mone hoilé aái faribó de. Montor añára loiyum buli hoilé montor tuáñra bola zuri taráre nela dilé refugee, tóile hísabe taráttu dec zaibói, Filistin hoó de yían zaibói. Tóile concept buzá foribó, concept. Ó alim ulama sáb, añárar alim ulama murubbi babbáyain, military ziín teyar goijjó, ze jamaattún boni giyói, ín beggúnoré ekkattha gorí félo, uggúa boni zogói. 50,000 military teyar gorí félo Arkanor zominor mazé beggín milaiyóre. Kuranor uzu, Kuranor hotáre zodi ki no mane dóti gile, hamottú uddá félai de félo. Nizottú boro bona foré dóti gile. 10 zonor bút, bút gorá hone cíkaiyé, Islamor mazé cíkaiyé, mocora gorá hone cíkaiyé, Islamor mazé cíkaiyé, amir sáb hoó de honnúa íba hone cíkaiyé, Islamor mazé cíkaiyé. Musolman ói baade zodi ki ín gorí no faror hoó dóti gile, imanor komzur. Beci imanor komzur buli hoó foribó. Party bano, siyasi party. Arkanor bútore siyasi party bano. Bangladecóttu góli party bano siyasi. Ba Bangladecór mazé yó manúic tiyar goró, baár decór mazé yó ambassador bano, ambassador. Onorar torfóttu nomainda zaibó de duniyar mazé hoçé hoçé za forer. Ar decór bútore táibo de ítara decór bútore ziyán mare zendilla daitto asé, daitto adai gorí fara fán. Wokil bana forer, siyasi gora forer. Zodi ki duniyar kanun ola buzóiya no tákile, edún oinno giyan no tákile, Islamottu lo, córiyotottu department bano, mojlisi bano. Hoilla gorí banaiyé age, hoilla gorí silsila soli aiccé, inore study goró, hé mutabek goró. Mana nai duniyar mazé, mana nai. Montor saádde ki insaf, niyai, híyan duniyai saádde, duniyar loye saádde. Allaye ki saádde? Insaf ede niyai saádde Allaye yó. Allaye hoóde insaf goró duniyar mazé, nainsafi no goijjó, tuáñr Allaye nainsafi no goré, tuñíyo nainsafi no goijjó. Insaf goró. Te insaf goitté ki lager yala tuáñttu? Enforcement laibo. Enforcement mani power, insani power, manúcor power, átiyaror power, demakor zehenor power, elomor power. Asé de híntu istemal goró, Allaré cúkuriya gorí oró. No goró dóti gile endilla duppa táiba. Maf gorí diyo alim ulama sáb tará, hotát bul óile. Onoráre acá gorí oró hotá gún hoó zadde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.